saluda, ¿cómo estáis? ¿Cómo te llamáis tú? Tú eres el Rucio, ¿cierto? Eres conocido ya. Oye, papá, ya, vamos a darte la comida. Rucio, acá. Mira, con jugosito quieres. Espérame, también te traje un jugosito. Acá está, mira. Oye, guatón, mira. Cabezón, si es tan rico este weón. Oye, papá, Rucio, salúdame. Oye, un nuevo registro más con el señor Rucio, que aquí está mi amigo, lo tiene en sus piernas, ¿cierto, papá? Y ahora le construimos una casita. Me costó bastante, está aislada con doble bolsita de basura. Tiene doble caja, bien gruesa, un colchoncito y también su ropita para que pueda descansar tranquilo. Ya, vamos a ver cómo lo hacemos para dejarlo en otra parte para que no le moleste la cuidadora. ¿Cierto, Lucio? Su papá. Chau, chau. Ahí está el Rucio. Gracias, Jennifer, por darme los jugositos. Le traje un sobre y ya está comiendo ya él. Muchas gracias. Ahora le vamos a forrar más esto de acá.